Nah, to né nyén kéné to, Paman, ping kalih panjak to dini ajak makejang ané ada di jagat Gél-gél. Ada nyén buin lantur tuturan bapa tekaning I Déwa ajak makejang. Karya agung né ring puri. Né mula gumanti terangan bapa marep tekaning I Déwa ajak makejang. Di sesubané kadi rasa cumpu ayat nglarang sané kabaos yadnya di dini puri. Jalan kejang dabdabang. Riantuk kabaos sampun cumpu, to kémawinan kadi rasa kedeh bapa ngidih tekaning I Déwa ajak makejang. Jalan uling jani iraga maparidabdab, to jani-jani. Ida bakti apang cumpu. Jani suba nyén I Déwa nyinahang to. Subaktin I Déwa tekaning Ida Anaké Agung rikalaning nangun yadnya dini di jagat Gél-gél. Sanjata luwih utama. Apa luir senjata sané pinih mautama, doh kadang ampah-ampah I Déwa nyén. Lagutan ya belakas to nyén doh kadén sing mautama. To nyén nyandang mula sangih, patut ya sangih. Anggén bakti maring Ida Sang Hyang Siwa. Tumula nyén cihna raga subakti tekaning Ida Batara Siwa, napi luir yadnya sané pacang kagelaran dini di puri nyén to, Paman. Kancan muncul sida kawan. Napi luir paridabdab ring sajeroning iraga nitenin sané kabaos yadnya, to nyén nyandang I Déwa rereh apa luir to nyén, Paman? Yén nulus ngamargiang. keneh I Déwa Subakti to. Nglarang sané kabaos yadnya maka sinah, apa luir yén I Déwa to. Sané pinaka tetujon sinah yén kapangguh to Paman ping kalih para panjak nyén dini di jagat Gélgél. Nanging cedok yadnya ika. Nah, sakéwala kéné to nyén Paman ajak makejang. Yén sing kadulurin ban iraga bersatu ri kalaning ngwangun sané kabaos yadnya sinah, bo, nemu sané kabaos céda. Yén kayun nara nulus. Da ja parilaksanan I Déwa to nyén kaon kadi rasa keneh. To keneh ri kalaning nangun yadnya to tidong-tidong sinah bo to. Sing lakar nemu apa luir sané kaapti to nyén Paman. Sakancanya jani serat Nah, to kémawanan kadi rasa meled nyén bapa. Minget anaké buku I Déwa ajak makejang. Apa luir sané gumanti ayat anggén nitenin kabaos yadnya, apang prasida I Déwa ngrereh to nyén Paman. Mangda trepti puput yadnya. Di puri Né ada nyén mula pangidih bapa tekaning I Déwa, ngidih olas nyén bapa to, ingetang pesan nyén munyin bapa. Da pesan nyén I Déwa ngaba minaman sedang kekelas arak to nyén cening. Nah, yén di jaba to terserah, yén di madya, da pesan to. Pang sing céda yadnya to di puri to, kéto nyén papesan bapa ajak I Déwa kejang. Sapunika puput sampun paparuman. Inggih. Lantur né mangkin uningayang titiang, tur kabaos sané mangkin sampun puput, minakadi peparuman irika ring Puri Gélgél. Ring bancing kocap mangkin. Lantur né mangkin caritayang titiang ring bancing jagat Gélgél tur ngraris sapunapi. Para panjak mapidabdab. Duaning titiang minakadi para panjak irika ring jagat Gelgel maparidabdab ring sajeroning nitenin sane kabaos yadnya. Rehning sampun panumaya. Napi ke mawinan kadi asapunika? Riantukan sampun pinaka panumaya Ida Anake Agung tekaning para panjak ring Puri Gelgel. Anggara kasih dina luwih. Yen mungguing dina sane sampun kacumponin rahinane punika nenten ja wenten tios ring dina Anggar Kasih sane kalintang mahutama pisan. Ngawit negtegang nanjep taring maka ciri. Eh, Dewa Ratu Agung. Ring dina Anggar Kasihne punika satmaka pangawiwit, dina nancep satmaka cihna bukti ri kalaning nangun yadnya.